Nan zate kan zate cungah vancung pennak tlung ko seh. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Okay, siah cun kai lawm tuk. Hika hin tuzan cu ngakchia an van tam ngai i a ngeih zong kha nan re thei pah la le ti. Kan fale he nungak tlangval he ai pehtlai deuhmi hell kong siloah American i teenager pawl chim duhmi cu kum 18 tang deuh pawl mu chim an har ning atu ka hmuh hna ning te cun hell an tla pet te la ka ti. Mah kha kong te hna cawn ka duh ngai. Nu le fale nih nu le pa hi kan upat hna awk bak si timi kha Facebook, YouTube te pawl ka chimmi kha tampi le asinain tuzan kha cu vancung pennak thawngṭha tu kha chim ko rih si law vancung pennak thawngṭha hi kan fale ca cun ngeih har deuh ko lai i sihmanhsehlaw upa hringtu nu le pa hi Bawipa khamhnak co tiang lawng si loin nuncan ziaza dawh tiangin Bawipa ṭih tiangin toidor nun nei tiangin Bawipa lo i um kho lo tiang Bawipa na kawl ahcun na fale hi Bawipa nih thluachuah a pek bak hna lai. Nangmah nih Bawipa nawl na ngeih ahcun na fale kha na fale cungah Bawipa nih amah rian te ṭuan ve lai. Atu cu nu le pa hi zu kan ding kuak kan zu lo nain maw Pathian nakin tangka kan duh deuh, Pathian nakin thil dang kan duh deuh. Kan lung a lian, thlacam kan huam lo, kan khuahmuh ning dam lo, kan zia ṭha lo, keimah tinak in kan khat, pengtlang ṭanhnak Pathian nih duh lo tiangin kan ṭanh caah thluachuah pit dih. Kan khuahmuh ning a dam lo. Le cu ahcun tuan caan ahcun vancung pennak thawngṭha kan i hrawm ṭhan lai i ahohmanh nih vancung pennak hi pemh cian kan chuak lo. Khual ka tlawnnak ka ti tawnmi cu Peter Kopling hi Robert Thawng Zam i a u si le ni 40 voi hnih thla cammi a si. Ni 21 kha ka cam a ti ko. Cun ni tlawm tete a cam peng Kalaymyo ah khin zuding mi pawl cawnpiaknak zong si ah rawl cam training petu si mi tampi thlarau le a cawmkengtu a si. Asinain kum 18 kum 19 chung Pathian ka biakmi hi ka re thei tuk vancung pennak ka rak pem lo ti. Le amah zong nih timi cu siachum na phungchimmi ka rak ngaih dih a ti. Australia zong ah khan sazangun chum rak sawm mah vancung pennak pemmi si ka ti hna e tiah ti. Le ka chim duhmi cu evangelist tampi nih vancung pennak kan pemh lo caah ngaihthiam nun toidor nun kan neih lo caah kan biachim a luan i kan Pathian nih a kan hmang ko nain mi lung kan fahter caah Baptist kan pale pawl nih evangelist pawl hmuh ning bi tukmi ningcang lo biachimmi cawnnak nei lomi tiah an kan ti. Cun evangelist pawl zong nih vancung pennak kan pemh lo caah Baptist pastor hna le kan u le hna kha ngaihthiam ve dawtnak hriamnam hman ding toidornak hriamnam hman ding simi kha kan hmur kan lung in kan cheh lengmang hna tikah evangelist le pastor hmanh kan kalṭi kho ti lo. Kan ram a dam lo. Mi piangthar kanmah pumpak kan dam lo i innchungkhar khar dam lo, Khrihfabu dam lo. Miphun a dam kho lo zei ruang dah si hnga? Vancung pennak kan pem lo caah si. Tutan cu voi dang ah nan rak sawmmi hna tampi ka theih hna. Pathian dawtmi fale an si, a kan hman ning ai dang cio. Asinain tutan kan cawn dingmi hi khamhnak le Thiang Thlarau rianṭuannak bantuk a si lai lo. E Thiang Thlarau cu rian a ṭuan ko lai i sihmanhsehlaw Bawipa nawl na ngeih lo ahcun toidor nun ngaihthiam nun na neih lo ahcun vancung pennak na lut kho lai lo. Khamhnak cu zumhnak thawn na co cang. Asinain vancung pennak timi le khamhnak i cawh ding si lo. Khamhnak kan van co le cang kan pennak kawl hau. Pennak chungah luh hau. Voi tampi ka chim bantukin Pathian nih an pekmi thluak hi ningcang tein hman zia thiamnak. Hmurka hman zia thiamnak, muisam ah Pathian muisam langhnak, Bawipa Jesuh ai toidor tuk ngaihthiam nun nei tuk mi piangthar kan zia ṭha lo tuk ka ti lengmang kha. Mah vialte kha tutan a cawn kan i zuam hna lai i Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawm in nan va si dah vancung pennak nan mah ta si ti. Tuzan caan zongah kan Pathian nih kan biakmi nih hin na thinlung te ah Bawipa hi rak au ve law Pathian bia ngaihnak ah a ṭha bikmi cu mi chambau ka si ti thei bu te thlacam bu i Pathian bia ngaih hi a ṭha bik. A cheu cu a tling tukmi bantukin Pathian bia kan ngaih tikah Thiang Thlarau nih hmunhma lak duh lo. Keimah cu khamnak ka co hnu ah ka thlacamnak in Pathian nih mizaw a damter hna, mi nun a thlen tiang Bawipa nih keimah hmang in thil tampi a tuah tiang hi ngaihthiam nun ka nei lo. A ruang cu vancung pennak ka pemh lo caah. Mi sualnak lawng ka hmuh lengmang in ka sualnak kai hmu kho lo. Hika ṭhumi zong hi tuak hmanh. Khamnak na conak sau tuk cang hika nan sawmi hna pawl zong nih khamnak a cheu cu Thiang Thlarau power lei mu a phunphun. Asinain zei ka ti kha tuzing zongah ngaihthiam nun kan nei hlei lo. Toidor nun kan nei hlei lo. Kan lungput a dam lo, kan khuamuh ning dam lo. Kan zia ṭha lo. Cucaah tuzan zongah Bawipa rak ka zaangfah. Na salpa nih vancung pennak thawngṭha chimmi hi mi lung a fianter khotu Thiang Thlarau, mi nunzia a thleng khotu Thiang Thlarau, hmuhning thar, lawmhnak thar, ziaza thar, Khrih nangmah chung na chuakmi ka co khawh nakhnga Thiang Thlarau rak ka bawm. Kan hrin ṭhan hnu ah ṭhut sawsawh hnga lo. Ka hrin ṭhan cang caah nai khual ka tlawnnak ah kan naupa pakhat nih timi cu ka hrin ṭhan cang ti ka fian tuk caah zu ka din zong a poi ti lo ti si ko. Oh. A fapa zawt ciammam American ah a thi ding sin a phak tikah cun zu zong hi a ṭih bak in ka ṭih. Kha kha cu van kal tak usih. Mathai ngan 18 a me pakhat ah cun cu caan ah cun a zultu hna kha Jesuh sinah an ra i vancung pennak ah hodah a ngan bik ti an hal. Lamkaltu hna nih hin Bawipa Jesuh nih na a ka zultu nan si lai ti ai thim hna. Nanmah hi nan si tiah a kan ti rua lai ti an rel. A si lo. Fak deuh in ka chim ko lai i a ngeizia tu ka thiam piak law. Vancung pennak ah hin thluak in luh khawh si lo. Tangka luh khawh ai si lo. Sifa ai sign lo, PhD ai sign lo. Bawipa a nawl ngaimi toidor nun nei tiangin nun thianghlim tiangin vancung pennak i na lu ahcun na khuamu ning a dam cang lai, na thinlung a dam lai, thawngṭha bia hrimhrim in na ngeih duhmi ai dang cang lai. Atu Laimi tampi zong hmanh thluachuah hmuh kan duh. Thawngṭha an chimmi vialte khi thluachuah ai tel chihmi thluachuah hmuhnak ding kan ngeih kan duh. Asinain kanmah lei kam i tuah ve ding kan huam lo. Nangmah lei kam ah inn ve ding, tuah ve ding, cawn ve ding a tam tuk. Mah na tuah lo bu pin na pianthar bu hnu an thluachuah na cawn hlei lai lo. Ai toidormi hna thluachuah hi ai toidor lomi nih an co kho lai lo. Ngaihthiam nun a neimi hna thluachuah hi ngaihthiam nun a nei lomi mi piangthar in an co kho lai lo. Bawipa nawl a ngaimi thluachuah hi Bawipa nawl ngai lomi a duh paoh bia chimmi nih an co kho lai lo. Voi tampi ka chim tawn ṭheumi cu ka piangthar kan piangthar a si maw si e keimah tinak an kan khat cu cawnnak a sangmi hna i toidor ding khi va si a piangtharmi nih ngaihthiam nun neih ding si kha tuzing ah tampi kan cawn kha Jesuh nih ngakchia te pakhat kha a auh i a hmai ah a dirter i ti nannih cu nan i thlen i hi ngakchia bantuk ah nan i cal lo ahcun Pathian pennak chung ah nan lut kho lai lo, vancung pennak ah nan lut kho lai lo ti. Ngakchia tete hi can tete khi na bel na vel zong ah khin tlawmpal ah nu nu an ti khawh, papa an ti khawh. A nu sualnak ai cinken lo, a pa sualnak ai cinken lo. Kan mi piangthar pawl cu mi sualnak kan i cinken tuk. Pastor te palnak zong cinken kan thiam tak. Evangelist pawl nih kan chimmi rel cawk lo ṭhami khi an hlon dih le kan palmi hi ti bak an i tlaih ko. Amak taktak. Hi ka zawn te cun ai pal hi te ti awk a ruah an tuak ti lo. Annih zong a palh kho lomi bantuk in an um cu. Ngakchia tete cu vulei cungah a pa hi ṭhawng bik ah a rel. A nu hi ṭhawng bik ah a rel. Ngakchia i bantukin nan i thlen lo ahcun Pathian pennak chung nan lut kho lai lo ti cu. Thiang Thlarau power na neih zongah na lut hlei lai lo. Khuachia ṭhawl khawhnak power na neih zong na lut hlei lai lo, ai sai lo. Vancung pennak chung i a ngan bik cu mi toi ah ai dor i ti. Palinak ah. Vancung pennak chung i a ngan bik cu mi toi ah ai dor i hi ngakchia bantuk aa cangmi hi an si ti. Minung hmai toidor zeidah si? Pathian hmai toidor. Family kong kan cawn tikah ka chim te lai i vale dawt cu vale upat cu Pathian upat. Nupi le dawt cu Pathian dawt. Zeiruangah ti si ahcun Pathian hi a tongh zong na tong kho lo. A muai zong na muai kho lo, ti zong rawl zong na pe kho lo. Kai toidor va ti lo khoika na vai toidor lai. Kan dawt ti la zei na va dawt khawh lai. Na mit nih a hmuhmi na pommi na nupi le na fale na dawt khawh lo ahcun Pathian ka dawt timi cu kei cu ka zum lo. Cucaah ngakchia bantukin nan i thlen ta lo ahcun vancung pennak chung nan lut kho lai lo ti. Phundang in ngaihthiam nun nan nei lo ahcun, toidor nun nan nei lo ahcun, Bawipa nawl nan ngei lo ahcun, nan thinlung a thian lo ahcun nan lut kho lai lo. Zeiruangah ngakchia cei can tete cu an thinlung a thiang e ti si. Peter kuat khatnak a ngan panga hme paruk ah zeiti? Cucaah cun a ṭhawngmi Pathian kut toi ah toidor tein khua sa u law amah nih a caan a rem a ti tikah aan hlorh hna lai. Ka duh taktak, ka duh taktak. Keimah hi a puarmi ka si. Ka pianthar ka zong puar pengmi ka si. Bible tu ahcun a ṭhawng tukmi van le vawlei sertu Pathian kut toi ah hin toidor tein khua sa ko. Bawipa nawl hi ngai ko. A caan a rem ti tik aan hlorh lai ka duh taktak. Hi thawngṭha bia ka pem tikah aw a si tak minung vialte nih kan i palh dih. Minung nih cawisan tuk te hna mu. Hlorh tuk te hna tlaknak si Satan awai tel tuk. Minung cawisan biapi lo kan phur kho lo Laimi nih hin. Soisel thangchiat te hna hi tampi ton i ngaihthiam tu ah kan thluachuah lian ngan taktak. Pathian a ṭhawng tukmi nawl ngai ko law toidor tein khua sa law amah nih a caan a rem ti tikah aan hlorh lai ee. Khuaruahhar simi cu kan Bawipa Jesuh hi mu a lian ngan tuk. Vancung siangpahrang vawlei siangpahrang uktu hna uktu bawi a si. Ai toidor taktak. Minung hmai zong ai toidor. Johan Johan nih cun kan Bawipa Jesuh cu a keden putu hmanh a kai tlak lo ti. Cucu dakaw a va kal i Johan sinah tipil va in ko cu ai toidor khawh ning mu. Toidor timi kha na pianthar ko zongah na kawl ve lo le na ruah ve lo ahcun na co kho lai lo. Atu thil umtuning kan zoh tikah keimah tinak kan kan khat dih. A cawng lomi nih a cawngmi salah a cawngmi nih a cawng lomi kha mu a zei kan ti lai zohchuk. A rummi nih a rum lomi zohchuk. A fimmi nih a fim lomi a fim lo deuhmi kha zohchuk. Mirang holh thiammi nih a thiam lomi kha mu zohchuk. Hmuhning a tenau tukmi. Pathian a lawmhter lotu. Bawipa nih cawisanmi hna mifim hna cu an fimnak a sang, an cawnnak a sang, an i toidor tuk. Ka duh taktak, ka duh taktak. Tahchunhnak ah mu kan pa vanram uk. Vancung pennak a rak pemh hlan ah Laitlang Kawlram ah mun in celh lo. A puar tuk. Amah zong nih chim peng ko khi. A van pemh hnu ahcun ai toidor ning mu, cawnnak sangpi, Laipa carel bik hrawng si ve mi mu, doctor a simi ai toidor ning khruh mar. Zeiruang hme kan pa van khi ti ai toidor hnga ka ti le. Ka khuaruahhar tuk DC kan rak sawm a ṭap lengmang. Ka lungthli in ka khuaruahhar vancung pennak ka pemh hlan ah. A kal hnu a rawl ka ul lengmang i ka ul lengmang i ka der dih cang. Ka mui zong ai rawk dih cang. Amah ai toidor si loin a chummi Jesuh ai toidormi keimah nih ka van pem ve tikah kan ṭa te hna bek ngaihthiam dun te hna amah tein rak ra. Khata khan vancung pennak kha mu a si ko ahcun vancung pennak chung i luhnak ding ahcun nun cawn peng hau i kanmah le kan si khawh tawk tein kan level tein rawl kha ni tampi ul khawh lo zongah thlakhat ah ni thum te tal ul lengmang si law kan ciamai ca he kan thinlung kan damnak ding ca rawl ul cam timi cu nan thei bantukin a tam deuh mi ning a cung te hna ul nihra cung te hna ul ahcun zawtnak tam tuk a dam si chu an tla cun si si thikai an tla cholesterol an dam kengfa an dam thrifa an dam thintawi te hna mu an tla phut a ṭha tuk ṭha tuk. Van le vawlei hi keimah ta keimah nih ka sermi an si hna an si dih hna. Mi toi ah ai dor i an sualnak aa ngaihchih i a ka ṭihmi a ka ṭih i ka nawl a ngaimi cungah cun ka lung ai lawm a ti. Isaiah 66 a hme pahnih ah van le vawlei hi keimah nih ka ser dih hna. Minung hmai ah ai i doidor hi Pathian hmai toidor. Mi toi ah aa dor i an sualnak aa ngaihchih i ka nawl a ngaimi hna cungah kai lawm a ti. Na tangka nih Bawipa a lawmhter kho men lai lo. A cheu cu pekchanh nan ṭhawng ngai nain nan lungput a ṭha lo tuk. A cheu cu thla kan cam na ngai nain kan zia chia tuk. Thlacamnak ah hin hechet tiah thla kan cam ko nain kan hmurka hi ning lo le cang lo bia kan chim. Mi lung kan fater. Mah kha zei ruangah vancung pennak kan pem lo caah. Mi ngei na chiatter hna mu mi ngei na chiatter mi khi khoidah kal lai nangmah sinah kir dih ṭhan lai. Na chimmi bia nih mi lawmhter hna khoidah kal lai nangmah sinah thluachuah kir ṭhan lai. Cucaah a sualnak aa ngaihchih i minung hawi tang i toidor i Pathian hmai toidor ti tiang pemh tiang in na kal ahcun Bawipa nawl ngei timi zeidah si ti Pathian nih a duh lo timi tuah lo. Mipiangthar pawl Bawipa nawl kan ngei lo khawh ning hi na hmu ko lo maw? Kan lung a lenh khawh ning hi. Cu ruangah cun kan ṭhang kho ti lo. Tuzing ah kan cawn bantuk khan nikum na zumh ning le tukum na zumh ning ai khah peng ahcun na ṭhang lo tinak si cu. Toidor neih zongah kan ṭhang lo. Mi ngeihthiam ah kan ṭhang lo, nun thianhlim ah kan ṭhang lo, Bible rel ah kan ṭhang lo. Kan khuamu ning a ṭhang lo. Nu le va dawt ah kan ṭhang lo. A ṭhang lomi thingkung cu a tlai kho lo. Kan ṭhang maw Pathian fale hna? Hi bangin Bawipa nih ti mifim nih fimnak i phorhlaw hlah seh. Miṭhawng nih a ṭhawn a thazaang i phorhlaw hlah seh. Mirum nih a rumnak kha i phorhlaw hlah seh ti. Jeremiah a ngan pakua mi 23 ah mifim mi nih nan fimnak hi phorhlaw hlah u ti. Bawipa nih aan zawtter ahcun a celh lai lo. Miṭhawng nih nan thazaang hi i phorhlaw hlah u. Mifim zong mirum zong i phorhlaw hlah phorhlaw ding um lo ti. Pathian hmai ah a tenau tukmi lungput. Vancung pennak a pemhmi cu an rum deuhdeuh, an i toidor deuhdeuh. An fim an cawng deuhdeuh, an i toidor deuhdeuh. An fimnak kha Bawipa sunparnak ca an hman deuhdeuh. An rumnak Bawipa ca an hman deuhdeuh. An cawnmi an thiam lomi kha a thiam lomi hna ca san a tlai. An tangka kha sifak ca san a tlai. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih porhlawt a duh a si ahcun hi tu hi i porhlaw deuh seh. Keimah theih le hngalh hi zeicahtiah keimah cu Bawipa ka si i a ding a dong lomi dawtnak kha ka pek hna i vawlei cungah hin biading le dinnak kha ka tuah. Hi thil hna hi ka lunglawmhnak cu an si tiah Bawipa nih a ti ti. Vawlei cungah biading dinnak a tuahmi zumtu hi hna tu hi kai lawmhnak an si tiah ti. Phorhlawt ruangkai cu khoikan darat Lucifer sin rami si. Lucifer mi hmanh i vancung ah mi ai phorhlawt tuk caah Pathian nih vawlei a thlak. Amah ca hell ser beh. Thaizan lei khan tampi kan cawn ṭhan hna lai i hell ṭih a nunnak kong zong siseh, na pommi na nupi zong siseh, na va zong siseh, na fale siseh, vancung nan kai taktak lai maw? Hell ṭih a nung tuk mu. Nannih cu pakhat nih pakhat sinin thangṭhatnak hmuh nan duh. Asinain Pathian sinin thangṭhatnak hmuh kha nan i zuam lo. Johan ngan panga me 44 ah Johan ngan 12 me 43 ah cun minung minung sinin mithmai ṭha hmuh kha Pathian sin i mithmai ṭha hmuhnak in an duh deuh. Vawleicung minung nih hin mitmuh lo Pathian sin mithmai ṭha hmuh i thluachuah hmuh tu i tim ding si. Kannih cu minung nih a kan cawisan lo ahcun kan duh ti lo. Thil ṭha kan tuahmi khi Bawipa nih a theh cun a za ko ti kan nei ti lo i kan pastor te nih an kan cawisan lo ah kan thin a hang. Minung sinin mithmai ṭha hmuh kha Pathian sinin mithmai ṭha hmuhnak in an duh deuh. Nannih cu pakhat sinin pakhat thangṭhatnak hmuh kha nan duh i asinain Pathian sinin mithmai ṭha hmuh ding kha nan kawl lo ee tiah a ti. Vancung pennak a pemmi hna nih hin minung sinin mithmai ṭha hmuh a hauh caan um ko lai nain a ṭhat caan um ko lai nain vancung pennak a pemmi nih cun Pathian sinin mithmai ṭha hmuh kan i ham zungzal. Vawlei sinin mithmai ṭha hmuh tuk hi tlak tuannak si. A hnu ah thumi rothil kong kan chim tik ka chim ṭhan te lai. Pathian nih zeitluk in dah phorhlawt a duh lo. Zo law aho cio kan si hmanh ah Laimi hi zei hua si ṭung lo ai phorhlawmi kan tam tuk. A lung a lianmi kan tam tuk. Ezekiel a ngan 28 a hme ahcun nangmah an congtu dingah a sangmi cherub kan chiahpiak. Pathian tlang cungah khan na um i mei bantuk in sen hi mi in a linmi lung lakah phorhlaw ngai nai chok ti. Na chuahri in na ṭhatlonak a langh ni tiang nang cu thil na tuahmi paoh ah soisel awk zeihmanh na um lo ti. Lucifer cu Pathian in dawh tuk in lungvar phungkua pun hran a ṭap. A chuahri in a sualnak a langh ni tiang soisel awk um lo bak in na ding fel ti. A ṭhami lo ko, a ṭhami lo ngai ko. Hleiruknak ah cun na chawlehnak kha a ngan tuk cang i phungzul duh lonak kha na lung chungah a khat i a ping ah na kal ti. Vawlei cung i sipuai hi a tuahmi business a tuahmi ah a awng min tuk Bawipa nih thluachuah pek. Asinain Pathian phung vialte a hlawt dih i phung dang nai ser ti. Nawlbia na zulh lai kan timi vialte ka nawl na ngei lai timi kha nai dawhnak nai dawhnak nih na lung an puamter. Na tangka neimi nih na lung an puamter. Cucaah Bawipa nih zeiti mirum mi hna vancung pennak chung i luhnak in ṭhibawng chung i kala luh fawi deuh lai ti. Fawi deuh ti. Na chawlehnak kha a ngan tuk cang i phungzul duh lonak kha na lung chungah a khat i a ping ah na kal. Cucaah ningzahnak tlang in kan ṭhumh i nangmah congtu cherub nih khan an dawi i mei bantukin senhimiam a linmi lung khan an ṭhawl. Naa dawhnak nih khan na lung an puamter i upatnak na hmuhmi karhter chinnak caah na fimnak cu a ping in na hman te. A kan sertu, khuaruah khawhnak kan petu, eidin khawhnak kan petu, cawn khawhnak kan petu, thluachuah kan petu kha sunparnak pek i amah duhning te nun piak ding timi kha Pathian nawlbia vialte kha na hlawt dih. Nai dawhnak nih na lung an puamter. Sipuai in a tuahmi kha thluachuah kan pek i Pathian duhning hmang loin phorhlawt ruamkainak an hman. Bible hmun dang ahcun Pathian cungah kai nai tim. Cucaah ningzahnak tlang in vawlei ah kaan hlonh, kaan thlak ti. Siangpahrang dang vialte nih phorhlawt hi ahohmanh nih a ṭha lo tuk ti hmu ding ah kan thlak ti. Ai phorhlaw deuh deuh paoh Pathian hmai ka tla ti a theih ding. Ai toidor deuh deuh paoh Bawipa dawtmi kan si lai. David siangpahrang cu tu a cong. Thiang Thlarau he khuansa ṭi Pathian hla vialte a phuah. Cucaah a lianngan tukmi siangpahrang bawi ṭhutdan ah a ṭhutter. Fawi te le kan a ṭhu ve lo. Goliath a thah hnu ah hin prophet prophet chingchonak le Saul kut tangah thah i dawi pengnak in kum sarih chung training a kai ta. Cu hnu ah siangpahrang bawi ṭhutdan ah a ṭhu. Vancung pennak chung i luh awk ah hin tuzing ah kan cawn cang kha. Tam tuk zumtu ca mipuai na phit hau. Ṭhutbu na ngah lo ti si. Nebuchadnezzar siangpahrang tu cu ai phorhlaw tuk i Pathian a lung ai lawmh lo caah cawtum bantukin a taklawng kum sarih chung ram a ṭamter ti. Cu nih cun a fiantermi cu Pathian hmaiah cun ahohmanh an i phorhlaw kho lo ti a si ti. Korin kua khat a ngan pakhat me 29. Vawlei cung an Pathian hmai ahohmanh kan i phorhlaw kho lo. I phorhlaw len hlah Bawipa nih an thlak an zawtter ahcun na celh lai lo. Pathian hmai ai phorhlaw kho la, ai phorhlaw kho mim lo. Khual kan tlawnnak zong ah Denmark an chimmi cu Laimi mipem hna biakinn vialte nan remh dih nan sak dih nan i pum thla nan cam a ṭha tuk. Kan in zoh hna lai. Kannih zong Denmark i kan rak pem ka hin te. Pathian lo in kan rak nung kho lo. Thla kan cam zungzal biakinn kan phan peng. Asinain atu cu kan rum cang i Pathian kan herh ti lo an ti. Pathian cu sifakmi ca lawng si ti cu zeiti Bible nih mirum mi hna vancung pennak luh a fawi lonak kong chim. Anmah cung a tling bak cu. Kan nih Laimi zong hi atu ning tein nu le pa nih thlacam kan daithlan tuk. Rianṭuan vial i tangka kawl vial i fel ngang thlacam huam lo, Bible rel huam lo. Zohhmanh, kan fale hi hlingchun a kan chuntu ding an tam tuk te lai. Tangka tampi an ei ko nain fasual neimi an i nuam bal lo. Inn ṭha lo ṭha tangah a ṭhu ko nain thinlung zawtnak neimi an i nuam bal lo. American ram ah khual kan tlawnnak ah khe nan nih si lo khi tale khin khim u millionaire tampi cang lai mi sushi dawr ṭha ṭha an nei an i nuam maw tangka kong an i nuam tuk asinain thinlung dam hlei lo a cheu fa sual an nei thlan cam ti lo Bible an rel ti lo ziruangah rian lawng tein kal cang tuzing ah zei kan ti kha rian tuan ei caan ih caan na ṭhen lai nikhat ah nazi a cheu te tal 30 minute tal cu Bible carel ah caan na pek cang lai na fanu na fapa lu cung kuat chuan thla na cam lai na nupi cung kut chuan thla na cam lai Pathian pennak nan kawl lai nangmah le nangmah zong Jesuh min thluachuah nai pe lai ka thinlung put Bawipa lungtling hnga maw ka tuahnak nih Bawipa lawmter hnga maw ka biachimi Bawipa ai lawm hnga maw na kawl lai pennak ram na kawl lai anu ah tampi kan cawn ṭhan lai mu biatak kan chimh na facang ci pakhat cu vawlei ah tuh a si i a thi ta lo ahcun pakhat lawng a si peng ko a thi ta lawng ah facang mu dang tampi a chuahter khawh ti Johan ngan 12 me 24 ah facang ci hi vawlei in a tuh tikah a kuai ta lo le ai rawk ta lo ahcun a maan ta lo cu a chungah a ṭhami keu kho lo chim duhmi cu vancung pennak chung i luh awk ah hin na lungput na thinlung na sersiam lai timi kong tuzing kan cawn hi ka zong ah hin facang mu cu a kuai ta lo ai ro lo a keu kho lo bantukin nangmah le kami keimah nai tinak le na mi huatnak le mu na Bible carel huam lo le na lunglen le na thintawi vialte hi na khe na khuai na thah dih hau ti si cu zeitin thlacamnak in Bible relnak in cawnpiaknak in tuaktannak in Thiang Thlarau bawmh hal bu tein na kal na kal na kal lai a caan rau tikah kanmah bantukin na tei khawh te lai. Cu chungin Jesuh Khrih a hung keumi cu ai dawh tuk ti si. Facang tampi a chuah lai ti si cu. Vancung pennak cu anṭam ci ah kan tahchunh. Anṭam ci thlaici lakah hme bik a si ko nain zeirel lomi si ko nain van tu tikah a keu ciammam i a cungah va bu nih ser kho. A hnah zong ei khawh si. Vancung pennak na pem ahcun thluachuah a hmutu lawng si loin thluachuah phurtu. Na thinlung nih damnak hmuh lai, na thlarau nih damnak hmuh lai, na tuahsernak ai dawh lai. Theipar tampi na tlai lai. Vulei nih a chuahpimi pressure kan petu vialte na tei khawh cang lai. Sifahnak nih an tei lai lo, rumnak nih an tei lai lo, minthannak nih an tei lai lo. Atu cu rumnak kan phur kho lo, minthannak kan phur kho lo. Pathian mi hman deuh pawl zong kan lung a lian sawsawh. Tampi kan cawn lai, tutan ah tampi kan cawn lai. Jesuh cu a ṭhu i a zultu 12 hna cu a auh hna i a ngan bik si a duhmi cu nauta bik ah le mi vialte sal ah aa chiah hrimhrim awk a si a ti. Aho nih Jesuh Khrih nih keimah nih ti lo. Kan miphun ningpi hin kan i toidor lo. Kan pale zong an i toidor lo. Evangelist zong an i toidor lo. Cu ruang vancung pennak kan lut kho lo. A ngan bik si a duhmi cu phundang chim si ahcun hruaitu a ngan bik Khrihfa upa pastor asiloah innchungkhar kha nu le pa kha hawi hlan ah ai toidor ding nan si ruangah Bible Jesuh nih kan cawnpiak. A ngan bik si duhmi cu ai toidor bik nan si ta hau. Kan kun lo ahcun kan keng amin kai kho lai lo ti si. Pathian kan biak si le thluachuah hmuhnak thluachuah hmu ding tiang lo lo bia lo lo si ṭha ka ti. Keimah cawnpiaknak si lo Jesuh cawnpiaknak si. A ngan bik si duhmi cu Nauta bik le mi vialte sarah chiah awk si ti. Tahchunhnak ah a cawnnak sang bakmi kan Laipa a cawnnak sang bakmi doctor te hna simi kha thleidannak nei lo tein ai toidormi um hna si lo mu eh hi bantuk Laipa kan neihmi hi cu eh thluachuah lian tuk a cawnnak san si minung hawi upat thiam si ai toidor tuk a rum a lian ngan kan timi rum ding pe rak si pek chan nun pe nei tuk hi toidor nun pe nei tuk hi ai toidor tuk hi te hi tluk cawnnak sangpi nih timi kan si lai atu cu si lo te a cawnnak sangmi nih ka sang ti a sang lomi kha mu thinlung in kei le bang cu bawipa nih a ka zaangfah mu mi hi an thinlung hmuhnak khawh ka pek cu khual ka tlawnnak ah phung ka chimi zong nan rak ngei pah ko lai mi nu le va za nih it ti lomi te hna an innchungkhar bawipa nih a ka chimh cu chiara chiaket pek a hmang lomi te hna an innchungkhar ah theih bawipa nih a ka zaangfah ca a lung a lian tukmi pawl mu bawipa nih a ka chimh tawn cu makha an innchungkhar tikah fak pin ka cawnpiak hna surgery ka tuah tawn hna cu family kong kan cawn tikah tete kan khan te lai kan chim ti lai Phorhlawtnak nih hin rawknak ah mi a kalpi tawn i uanthlahnak lungthin nih hin tluknak ah mi a hruai tawn hna ti. Phungthluk bia ngan leiruk hme le ah na van i phorhlawt bak khan Pathian hmai na pial. Lucifer kha zero na vancung vawlei thlak si ka ti kha vancung ame ai phorhlawt tuk cu. Ai dawh tuk phorhlawtnak ah hman, a rum tuk phorhlawtnak ah hman. Cu ruangah vawlei cung mi vialte na phorhlawt Pathian nih a duh lo ti hmuhnak ding a thlak ti. Phorhlawtnak nih mi hi rawknak ah kalpi tawn ee. I uanthlarnak keimah i tinak i phorhlawtnak vialte hi tluknak ah mi hruai tawn te. David siangpahrang nih cun hitin a ti. Ka raithawinak cu toidornak lungthin hi a si. Maw Pathian, toidornak lungthin le nawlngaimi hna lungthin hi na hlaw bal lo, na hlaw lai lo ti. David siangpahrang a van pemh tuk tikah maw Bawipa Pathian, kei ka raithawinak cu toidornak si ee. Tukawng thauthau nih khin a si ti lo. Raithawinak pekchanhnak sa lian nih an si ti lo ti. Toidornak hi na hlaw bal lo ee. Na nawl ngaimi hna zeitik hmanh na hlaw bal hna lo ti. Tuchan zumtu kan kan lung a lenh khawh ning, kan i toidor lo khawh ning. Tuak hmanh, tuak hmanh. Kan piantharnak pei sau tuk cang su. Thawngṭha van chim i mitthli van thlak, nun ke van kuai kha a ṭha maw? A ṭha tuk ee. Asinain zia zarh khat thlakhat hmanh a kan khan ṭung lo. Kanmah lei kam rim in toidor timi kha na kawl peng lai. Tangka kawl in toidor kha na kawl lai. Ngaihthiam nun kha atu i rian na kawl na kawl bantukin tangka na kawl bantuk na kawl lai ti su. Na van pem tikah cun vawlei hi ningcang tein sining ah a lung a tling tuk. Na fanu na fapa thluachuai phang duh hlah. Bawipa nih a rian te ṭuan ko lai. Pathian kan zum ve ti ṭung. Jesuh Khrih ka chungah um i Khrih chungah ka um ve ti ṭung. Zeitik hmanh in hnangam bal lo. Ralṭhat bal lo. Hmailei khuasak din tuknak i lungre theih zungzal. Fale kong zong i lungre theih zungzal. Zia Pathian nih kanmah bantuk a dar kan rel. A lian ngan tu. Mithi zong a nunter khawh. Van le vawlei zong ser. Zeizong kong ah amah kha bochan nun nei tiang le toidor nei tiang kawl hmanh. Vawlei kong na fale kong na lungre thei ti lai lo. Nangmah cu fel tein na kal ko lai nain na fale Bawipa nih ṭau nai lak lai ti khi nai nunpi cang lai. Ka nupi Bawipa nih ṭau nai lak lai, Bawipa nih ṭau na ka lak lai. A lian ngan tuk a nawl ka ngeih popo ahcun kai toidor ahcun vancung pennak pem ahcun hote nih keimah khi mu chim ka chim si ahcun sawmtu ka nei hnga maw nei lo ti ka buai lo. Keimah nih Bawipa a nawl ka ngei toidor tein khua ka sak ko ahcun Bawipa ka lawmter ahcun Bawipa nih ka duhmi theih ti theih theih a za lo i nunpi hau. Cucaah voi tampi ka chim tawn bantukin mu Bible tlang khat man a cawng ve lomi Bawipa nih a kan zaangfah caah ziah a cawnpiaknak ṭhat ko ṭung. Vancung pennak pei si hi Laimi mi tampi kan pemh khawh lomi. Curuangah cun atu a ṭhat an theih tikah ze nupi le fale sin zong um caan kan i manh lo. A tlawn kan tlawn ko zan khat zan hnih mu kal i khin. Vancung pennak kan miphun ningpi kan pem lo ahcun kan dam kho lai lo. Kan van pemh tikah cun ti eh a donghnak lei ka chim te lai. A nuam tuk, a nuam tuk, a nuam tuk. Hi ka han nai toidor, ai toidor, siapa ai toidor, nan i toidor ahcun kha ai toidor mi lawngte khuasak zeitluk dah na um lai. Ngaihthiam nun a neimi lawngte ton tikah zeitindah kan i si khawh lai? Atu tham cu ṭhatchia men nih palh a palh bal lo bang thi deng mang i amah tu ṭhuat. Nan pastor nih a palh sual bu minung a si palh sual ve ko lai cu. Thi deng mang i soisel nang te na palh bal maw? Amah nak tam deuh na palh ko lai cu. Minung hi kan thluak hi mu ṭhat tuak hmanh. Zeitik ah dah nan pastor cu pal ngaihthiam a hauh hnga mu? A pal lio hmete a pal lo cu ngaihthiam hau ṭung lo. Minung hi nun kan cawng lo. Ṭhatin tuak hau cu. Maka thiam lomi kha sual kan phaw hrimhrim hna lo. Ahohmanh sual ka phaw hna lo. Zeiruangah a thiam lo tukmi ka rak si caah. Atu cu ka van thiam cang i aw a thiam lomi kha soisel le sual phaw si loin an thiam khawhnak hnga lam kan hruai hna lai. Kan nun ah lang seh. Kan muisam ah lang seh. Toidornak in kan kal ko lai ti si cu. Um, Bawipa kha ṭih ti. Pathian cu ṭih a nung tuk. Hell thlaknak nawl zong a nei, vancung kainak nawl zong a nei. Tuzing ka chim bantuk khan mu COVID-19 zawtnak ṭih tuk Pathian a ṭih bak lomi kan tam tuk hi aw. COVID-19 zawtnak ṭih tuk i er bak i er i hell ṭih ṭung lomi. A cheu le bang cu mu COVID-19 i sala mi thla man don nan ṭih tuk cu Pathian ṭih ṭung lo ah. Thatin do tuah ho cu. Cucaah Pathian na biaknak Bawipa ṭih tiang zohhmanh na supervisor hmanh na ṭih ca na team leader hmanh na ṭih cu Pathian tu hi ṭih tiang in kawl law ti. Na minung hawi mai toidor tiang kawl law a caan rau tikah cun Bawipa timi nih cun chera chi ka fel tein kan pek cu Bawipa nih theih ca pek lo ahcun kan sik lai ti kan phang cu aw. Mi kan ngaihthiam hna lo tikah mu Bawipa nih duh lo ti kan theih cu aw. Khata kan Bawipa kan kawl tikah Bawipa kan ṭih. Bawipa nih duh lo timi kan tuah lo ruangah a kan sik lai ti kan phang tuk. Mi kan ngaihthiam khawh hna lo tikah Bawipa nih a kan sik lai ti kan phang i ngaihthiam ding kan i zuam cu. Kan nupi le kan dawt khawh hna lo tikah Bawipa nih a kan sik lai ti kan phang i dawt cikcek kan i zuam cu. Nu le va kong kan cawn tikah na theih lai rak ra te. Laimi cu nupi le dawt kan thiam lo tuk. Cun nu zong nih va le upat zong kan thiam lo mah kha tampi cawn hau. Mah ca cun mi toi a dor tiang na nupi mai toi dor tiang na va mai toi dor tiang kawl law innchung kawrkhar a bimi te nun na cawnnak in aw na cun biakinn zong khan a luang te lai. Rianṭuannak a lang te lai. Innchung kawrkhar thlacam huam lomi Bible rel huam lomi ngaihthiam nun nei lomi biakinn zong nan nei hlei bal lo cu. Cucaah kha bantukin Pathian ṭih tiangin mi hmai toidor tiangin kawl law ti cucu co law rumnak na ti lengmang mi thinlung i rumnak taksa damnak rumnak vawlei thluachuah i sining i lungtlinnak half million na neih zongah na lung a tlin lo ahcun misifak thong 20 30 na neih zongah kanmah bantukin thong khat na neih zongah na lung a tlin tuk ahcun mirum 1 million two hi hei nei law na thi te tho ko la a nei lomi misifak zong nan thi ve ko la cu Satan nih hriamnam ṭhabik ri hmanmi cu tangka si ko tangka ti ahcun eh arkhuang in rianṭuan ai thawh zungzal thlacam ah thawh bal ṭung lo rianṭuan ah ka tlai sual la ti fel taktak i ṭuan mu Pathian nih a ka sik sual la ti zong neih bal lo mu appointment tuah zungzal Pathian he zong appointment tuah bal lo arkhuang zong tuzing alam in kai tuah ve lai i Khrihfabu ca miphun ca nupi le ca fale ca keimah ca thla ka cam ve lai ti zong um bal lo mu arkhuang alam thawi kal zungzal kha bantuk vancung pennak nan lut kho lai lo vancung pennak ah hin mu kan thinlung tam tuk kan pek kan caan tam tuk kan pek a caan ah ngaihchiatnak sifahnak kan den hi bantuk ka phak khawhnak dingah training bawipa nih a ka pekmi khi in chim na ning lo nan khuaruah lai zeruang na nam te kan tat lengmang har seh ti dak su Pathian nih hin tat kan hau ve cu minung hi sifahnak kan tat kan hau mi nih thangchia soiselnak kan tat mu fale zawtnak kan tat a phunphun kan tat hnu ko kan har ciammam i Satan mawng ṭhiamtu dingah khuachia ṭhawl khawhnak dingah ngaihthiam nun neihnak dingah nupi nih palh zongah aw si tak kan nu hi tu atu tan a palh hi ngaihthiam ding a si dawt ding a si innchungkhar kar dam lo tikah vancung pennak pemmi pa nih cun Pa bik keimah santlaih lo si ti kan i thei cang cu. Kan nu nangmah ruang kan fa nangmah ruang ti si lo. Pa bik santlaih lo lawng te kan cawn te lai mu kha. Pathian nih vel a ka ngei caah a ka pekmi laksawng ka hmuhmi thawngin hi bia hi nan dihlak sinah ka chim. Nanmah le nanmah kha a sang tuk ah i ruat hlah u ti. Roma ngan 12 a hme pathum ah nanmah le nanmah sang tuk ruat hlah u. Atu America no khua pakhat kal ah ka chimmi cu sathanak ah khua dah a hlan ngai cang. An chairman pa nih a ka chimmi cu siapa kan khua hi nu le va rian an ṭuan ciammam i atu America ah kum thum li te um ko nan a ting nei min tampi ti cu an lung a lian taktak ti cu cawnnak kan nei lo tangka tampi kan nei cio ko ti ahohmanh upat an thei ti lo ti chira si kan lan thawh fawn lo ti cu. Cu bantuk cu hmuh ning a bi tukmi hmailei ah fale thluachuah pit dih ding pawl mu. Minung hawi upat zong kan cawng lai. Mah nak hawi mah tahchunhnak ah mu nan pastor te hna mu si zong ah khan pastor te hna upat zong kan cawng lai si lo maw? Sifak bik a thei lo bikmi va dawt zong kan cawng lai. Nan Khrihfabu a biakinn a phan kho lomi dawt zong kan cawng lai cu. Phunphun cawn ding a tam tuk. Vancung pennak pem ahcun mu a ṭha tuk a ṭha tuk. Sui thiang nak in a ṭha deuh, ngun thiang nak, tangka vialte nak an ṭha deuh. Nanmah le nanmah kha sang tuk ah ruat hlah u. Nan sining te tu kha i hngal u law Bawipa nih zumhnak an pekmi hna ning cio khan nanmah le nanmah kha i ruat ko u. Toidor tein um ko u ti. Ka duh taktak. Ka rak pem hlan ahcun rawl le ka ul tuk ka pem lo ca ka puar ka hrang i Bawipa nih hitin si lo a ka cawnpiak hnu aw ai toidormi pei cawisan ah atu ka chimmi vialte keimah nih sau tuk nun ka cawnmi ka van chimmi cu fawi te le kan thiam khawh si lo. Zeitluk na pianthar zongah khuachia ṭhawl khawhnak power na neih zongah na cawnpiaknak i mi nih thlen zongah nai toidor lo kho tuk cu aw. Zoca kan Laimi hi tuanbia vialte ah thaizing kip tu lei ah tampi kan chim ṭhan lai. Ka fim e fim lo e na thiam e thiam lo e ka cawng e ka sang e bang e ti hna hi mu Pathian hmai ah a hmuh ning a bi tukmi a tenau tukmi keimah i tinak te hna hi ningzak Pathian hmai ah Bible nih duh lo mi zei rel lonak te hna mu mi tang i va thlaknak te hna mu Bawipa ca santlai lo toi ai i toidor hna seh ti duh zero Bawipa pe ai toidor tuk cu. Amah le amah a ngan ah aa chiami cu nauta chia a si lai i mi tangah aa dormi cu mi ngan ah ser si lai ti. Luk a ngan lei liam hi lei kata. Cutai ka mi kan nu le kan pa vialte hna hi aho paoh kan zate hi thaizing thawk in toidor cu kan kawl lai ti si. Nan Khrihfabu ah Bawipa nih zaangfah hna selaw tuchun ah ka chimmi tuzan ah kan holh ṭhan lai. Tuzan thawk in nu le pa vialte hna le kan fale lungfim deuhmi hna nikhat ah nazi a cheu ti tale cu Bible carel caan ah rak pe bak. Thlacam hi minute pali panga ti tal rak cam. Tuchun ah ka chim cang telephone zong hi battery tun lo cu ai chawn kho lo. Zoom tu hmaan zoom tu dik cak a simi hi Bible carel lo in ṭhan khawh si lo, thlacam lo in ṭhan khawh si lo, nun cawn lo in Pathian pennak kan lut kho lai lo cu. Ziah na piantharnak cu sau tuk cangmi cu nangmah ning peng men si cu tin cun. Hi vialte evangelist nan sawmi hna hi a ṭha tuk nan ti pakhat tal nan i nunpi maw? Nan i nunpi lo zin dah si lai, khamnak cu lawng zin dah si lai. Hell timi zong cu ti men tlak si lo cu. A cheu evangelist kan pem ve lo ca khan mi vialte hell thlak an tim cu anmah duh lo ning deuh i um ning poh mu. Hell cu timi in thlak si lo. Jesuh i a ka khamtu le a ka tlantu si ti na zumh tikah na chung i Pathian thiang thlarau tette na nei ahcun Johan kol khan panga me pahra cucu vancung kainak ding ah za cang. Na thinlung ah tette khang tu um tikah asinain atu kan chim i pennak hi cu hnu ah thiang thlarau cunglei ṭhawnnak zong conak kong ka chim ah va tampi hnga. Hell ah a tla ru lai timi vancung an hmuhmi hna tam tuk. Asinain atu i kan chimmi thawngṭha kan pem lo caah vulei hi kan ca hell ram ai cang. A cheu nan pum dawt nan thiam lo caah thitum nan kai nan nei thikai nan nei nan khuamu ning lam lo caah depression nan ngah stress nan ngah. Ei lo ding tam tuk kan ei caah a phunphun um i nun kan thiam lo tuk caah vulei hi kan cah hel bantuk ai cang. Vancung pennak a pemmi hi mu dupo ro kan ei lo cu. Kei hna hi zanlei ka rawl ṭam lo bia si lo cu ka chim tawnmi ngai mi nan um ko lai cu. Zanlei rawl ka duh lo bia si lo cu. Ka pum i thiang thlarau bia kan si, ka nupi ca saupi nun a hau, dam a hau, ka fale ca dam a hau, Pathian ca saupi dam hau ca zanlei rawl ei ka duh lo. Kum tam tuk a si cang. Ti tu kan din tu si lo maw? Kan pum nih kan thluak nih ti a herh, kan samfang tiang nih ti a herh, kan kutdong tiang kan tin tiang nih ti a herh. Makha ti kan din tikah kan rawl ṭam i kan chunglei a thiang taktak ngan a dam tuk zingka breakfast ei ah kan kan tha tho zan lei ah i lai ah khimpi nei lo thaizing cu hit beng bu pin um ko la cu na rit tuk la cu na mit cuam cang la cu maka zawtnak lawng te a kum kum 40 tang nih cun nan fil kho rih lai lo kum 40 cang ahcun zawtnak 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 chuak cang lai vancung pennak pe mi ro ei ti zong kan i ralring cu duh ei si lo mah kha cu kan pum thiang thlarau biakinn a sinak kong kan chim tawn mi si kha cu chia ta ko si cucaah amah le amah mi ngan ah aa siami cu nauta chian si lai tuzan thok in thaizing thok in nun kan cawng lai na nupi hmai toidornak na kawl lai na va hmai toidor na kawl lai na fale ngakchia te sin na cawng lai inn chungah rak rak kawl ta inn chungah na awn mi kha Khrihfabu hong luang ti lai cu rianṭuannak a luang ti lai miphun cung a luang ti lai Atu vancung pennak thawngṭha hi a piangthar ciami mu a lung a fim ciami cun a ṭha tuk caah cun a ṭha tuk Toidor te le mitthli he Bawipa sal ka si bangin Judah mi nih an ka rawi an ka phiar ruangah harnak ing lengmang in ka rian ka ṭuan ti Paul nih a van chimmi ka uar tukmi cu huam nei ngai le keimah Paul khuachia ṭhawl khawhnak power neimi mi dam khawhnak power neimi ai ti lo toidor te le mitthli he Bawipa sal ka si bangin Judah mi nih khan sualnak palnak ka nei lo nain Khrih ruangah an ka rawi an ka phiar ti phundang in an ka tuk an ka den thong an ka thlak ka rian ka ṭuan ti Pathian rian ṭuan hi nan kan dawt cah khin na ba tuk maw an kan ti rawl ṭha an kan pe kai lawm kan i lawm Bawipa nan dawt si ko e ka ti nan kei ka ti mi cu ti Pathian rian ṭuan ah thap eh thabat lo ngah lo rawl zong hi a ngai te nan mah hi ka ummi na khan a cian ka khan deuh ko rawl lo um zong ka khan le i pha lo um zong ka khan rawl lo bak in zong ka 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 kal kho ko lai tuang zong ah kin kho lai ruangah ralkap pei kan si cu kan nih cu a cu cu ka ei lo e kha ti kho lo ka vei lo kha bantuk kha kei ka ur bak lo Pathian sal a simi nih cun sal timi cu a duh paoh in umnak nawl kan nei lo thinhan zong a ngah lo mi huat zong a ngah lo vancung pennak pem ahcun na chungah mi rem lo man a celh ti lai lo mi huat zong na celh lai lo keimah ti nung pun na nei hmanh ah Bawipa nih duh lo ti na theih lai Bawipa na nawlnak nai thet ding lai cu kan motor hnom man kan duh lo nupi le hnom zong kan duh lo kanmah hnom zong kan duh lo vancung pennak a pemmi hna nun ah mu kha pariat lawng a si rih le kha tlawmpal ti kan kal cuahmah ko lai mu pakua tiang tel si hnga lo maw maw zeitin dah a chene mu kan zoh ko lai a caan kan zoh ko lai mu ku le kanau hna nang nan lungthin kha a ṭha le thangṭhat awk a tlakmi thil in khahter hna u ti mi piangthar hna Pathian dawtmi hna Filipi a ngan pa li a me pariat ah nan lungthin hi Pathian umnak a si caah Pathian biakinn a si caah Pathian ca a ṭhami nangmah ca zong a ṭhami khan khahter hna u thangṭhat awk a tlakmi khahter hna u a taktak a simi thil a sunglawimi thil a hmaanmi thil aa dawhmi thil le upat awk a tlakmi khahter hna u ti nan lungput i sersiam hna u nan chungah Pathian duhmi kha seh nan zia ai dawmi khan kha seh Bawipa ṭihnak in kha seh toidornak in kha seh mi huat nun Bawipa duh lomi vialte keimah tinak vialte thintawinak vialte kha thong bantuk in an thlatu Pathian pennak chung lu kan dawntu le thluachuah phittu fale ca zongah mu thluachuah phit dihtu si ca kana vialte ka innka na chuahter na on piak lai na chuahter khawh nakhnga rawl ul zong ul ve thla zong cam ve kawl ve tuak ve law a ṭhami thil tu kha lu tan hal khumh hna ti ah na cawnpiaknak har tuk nan ti ko lai Bawipa ca cun tuah kho lomi um lo Bawipa he cun tuah kho lomi um lo ziah a zengmi hmanh pei rawl ul thlacamnak nih damter kho ti cu salo maw rawl ul thlacamnak in vancung pennak kawl hmanh na co lai na co lai a kawl deuh deuh mi nih tuan deuh ah co si a kawl lo deuh mi paoh hnupi nan co lai cu nan lungthin a ṭhami thil thangṭhat awk a tlakmi thil a sunglawimi thil a hmaanmi thil aa dawhmi lungput thil upat awk a tlakmi khahter hna u ti tuzan thawk in kan cawng hna lai Pathian bia hi aw Hi vialte evangelist nan sawmmi hna nih an chimmi hi a theitu si loin tuzan bak ah practical bak in a cawng colhmi ai nunpi mi si lo thluachuah a liam bak a liam cang lai. Atu cu nan theimi tam tuk ko nain nanmah lei kam nih tuah ve ding ṭuan ve ding kha tuah nan tuah lo caah thluachuah nan comi tlawm tuk. Tutan i kei ka cawnpiaknak le bang cu Bawipa nih a ka zaangfah i minung lei kam in tuah haumi lawng te si. Thaizing kip tu lei kan cawn cuahmah lai. Thathut a ngah lomi piangthar pawl. Bible carel huam lo nga lo, thlacam huam lo nga lo. Cathiang nih mifim mi mifim mi hna fimnak cu ka hrawh lai i cathiam mi hna hngalhnak cu ka hnon lai a ti. Cu nih cun nan mifim hna cu khuazei ah dah nan chiah hna? Nan cathiam hna zong cu tah vawleicung fimnak in bia al thiam hna zong kha tah vawlei fimnak hi hruh a si ti kha Pathian nih a langhter a ti. Hi Korin kuat khat a ngan pakhat hme le kua mah hi a chim duhmi cu si ti si ahcun Pathian tel lo i fim kha a chim duhmi si. Kha cu automatic in ka fial ko caah Pathian tel lo i fim hi Pathian caah santlai lo ti. Hruh a si ti. Tuzing ah ka chim bantuk khan scientist pawl hi vawlei kong an thei tuk, computer kong an thei tuk, asinain vancung kong an thei lo, hell kong an thei lo, thlarau nunnak kong an thei lo, Pathian caah a fim lomi. Vawlei a herh caah khan Bawipa nih a chiahmi hna a si. Voi tampi ka chim tawnmi Europe kan kal Germany kan kal lio siapa siapa Vanram he kan i tong. Vei mu IS pawl hmanh hi Pathian nih a herh ruangah chiah ve hna ti cu. IS pawl lai Khrihfa kan thattu hi mu a herh ruangah chiah hna ti. Kha minung nih hin amah fimnak in Pathian hngalh khawh lo ding kha Pathian nih a fimnak in a rak tuahmi a si. Kan chimmi hruhbia tu hin Pathian nih zumhnak a ngeimi cu khamh a duh hna tiah a ti. Ka van uar ngaimi cu minung nih amah fimnak in Pathian hngalh khawh lo ding kha Pathian nih a fimnak in a rak thuh a rak tuahmi si ti. Vancung pennak zong hi nangmah te na lut kho lai lo Thiang Thlarau bawmh hal peng ha. Cawn kawl ve hau. Hi kong an pal sual hrimhrim hlah u. Nan lakah ka fim tiah aa ruatmi nan um ahcun ka chim duhmi cu hi vawlei cung fim ning in ka fim tiah aa ruatmi nan um ahcun ka ti duhnak a si. Mifim ngai ngai a si khawh nakhnga mihrut ah cang seh ti. Ho nih Jesuh nih chim. Paul nih chim sorry. Korin kuat khat a ngan pathum hi rei dah. Hi kong in i palh sual hlah u. Nan lakah ka fim tiah aa ruatmi nan um ahcun ka chim duhmi cu hi vawleicung fimnak in Pathian tel lo fim aa ruatmi nan um ahcun ti ka duhnak si ti khi si. Mifim ngaingai ai can khawhnak ah mihrut ah cang seh ti kan Bawipa Jesuh me mihrut lo tuk cu a fim tuk ṭung cu. Khi caan ah khan Jesuh nih aa thawh i, Maw ka Pa, van le vawlei uktu, a fimmi hna le cathiammi hna sinin na thuhmi kha cathiam lomi hna sinah na langhter caah nangmah cu kaan lawmh. A si ka Pa cucu nangmah nih siseh ti na duh ning te a si tiah Matthai ngan 11 a hme 25 kan cawnpiak. Lamkaltu hna Bawipa nih a rak thimmi hna kha Cawnnak sang le a thiammi kha an um ve ko nain a thiam lomi an tam. Paul te hna kha cu a hnu ai chapmi an si caah Jesuh nih amah te rak i thimmi hna kha ngunkhuai kawltu le ngatlai pawl hna an rak si ve caah khana hoih khan rak bia rak chimmi si. Hi thluachuah te kei zong nih ka co ve. Atu kan chan ah hin cawnnak zong a sang tuk ṭung i ca zong tampi a rel ṭung i vancung pennak a pemh cuahmah mi an um mu khi kan si ve. Khi cu a ruah ning ka thiam hau. Cu ruang cun pei profet Isaiah nih a rak phuan cang cu. Ka sal nakin a mitcaw deuhmi an um hnga maw? Ka lamkaltu nakin a na chit deuhmi an um hnga maw ti Jesuh a fim tuk ai hruhter. Mi nih than tim tikah vancung ralkap au hna lo. A zam lengmang. Cawraw einak kuang ah a chuak, sui in a chuak lo, ngun in a chuak lo, a dua siangpahrang in a chuak khomi khi nauta bik cawraw einak kuang ai thim khuar si. Kan nih si u si law, sui in a kan i thim in hnga. Mi nih than tim lengmang a zam lengmang. Mi ke ṭawl. Minung ruahnak nih phan kho lo. Cu cun ka salnak a mitcaw deuhmi hnga maw? Atu chan minung hi teh. Kan i phorhlaw tuk hi teh. Keimah tinak pei kan kha cu ruang vancung pennak chung lukhu bal lo. Mifim nih cun fimnak bia chim i a hmaanmi bia kha kaan a chuak. Salm fung 30 le fung sarih relnak 30 ahcun mifim kan timi hna hi bia an chimmi nih hin a fim lomi kan nih pawl hi kan lungput a fimter, thlarau le kan fimter, nuncan ziaza tampi kan co. Cu mifim pawl Bawipa timi cu an fim sawh lo. A tangah timi 31 nak timi cu a Pathian nawlbia kha a lung chungah a chiah i zeitik hmanh ah kaltak bal lo ti. Mifim kan timi hna hi Pathian a dawmi hna le Bawipa nawl ngaimi hna hi an murka chung chuakmi bia a ṭha tuk e tiah mi tampi nih thluachuah kan comi hi an fim sawhsawh lo zeiti a Pathian nawlbia kha a lung chung ai chia zeitik hmanh ah kaltak lo ti cu amah fimnak le ṭhawnnak hngalhnak kha ai rin lo, a cathiamnak, a PhD kha ai bochan lo a ti lo. Pathian nawlbia kha a lung chungah biaceihtu ai chiah. Bawipa nih a duh lomi lungput a neih tikah Bawipa nawl ṭhan. Vancung pennak thawngṭha a pemh lomi ca cu a ngeih a har tuk. Zeiruangah ti si ahcun rawl hak a si caah khamnak hrawnghrang pawng i zik peng ti kha ngah lo. Lai lei zongah Saza Vanramuk kan pa Vanramuk a zultu singer pawl mu Dawt Rem Iang hei ti Dengtlai Sui Hlawn Rem cun hodah siri kha Iang Iang atu min thang pawl khi Lai lei ka va tlun ah ka zul tawn ve cu aw. Saza pa kan pa Vanramuk nih vancung pennak thawngṭha chim hi ṭha te kan ngei zongah a sullam pakman kan thei lo an ti. Zei ka ti? Vancung pennak cu an ngeih len lai nan thei kho lo ti. An zoh nan an hmu kho lo ti cu. Zei tlai lo ti cu atu Denver ka va kalnak ah khan nu pakhat kanmah nakin kum li hrawng upa deuh mi nu um cu. A piangthar Pathian a duh tuk. Sazavan ram phungchim i ka ngei lengmang i ka ngai kho lo ti, ka huam lo le kai ngol ti. A ṭha tuk ti hi an chim le ka thei kho lo ti. Cucu America in ka phak hnu ah vancung pennak thawngṭha na chimmi ka van ngaih tikah ka lung a fiang tuk ringhran i kan pa van uk phungchimmi kha ka lung a hong fiang chin ai join le a ṭhat ning khur si ti. Lai lei zongah singer pawl le kan nu le pawl nih saza pa van uk nih a chimmi kha kan lung a fiang kho lo ee an ti. Nang na chimmi a ram thok tein Laimi contact deuh na chim caah tuaktan tuk hau lo na chim caah kan lung a fiang taktak i mah kan pem hnu sia van uk phungchimmi a ṭhat khawh ning kan join khawh cang ti cu. Cu Denver i kan nu pakhat nih cun a hawinu thlarau a khatmi believer nu ai bochan tukmi thlacam lo kho lo um lomi nu kha ka phungchimmi te kha ai kuat i cu nu nih cu nu nih zeiti ka maw na ka kuatmi ngakchia pawl ngeih ding pei si ko hi a ka ti ti le cu ko kan unu nih cun timi cu aze aze sia pa aw ka rak theih hlan bak kha si ve ko ti. Atu kan van theih cang hnu cun phungchim dang kan ngai kho ti lomi cu hi ka ne Laimi vialte kan i tap dih ko cu ti cu. Hakha i hi siapa nih theih tuk lai. Siama Esther ti hna kha mu. Believer ah cun nu vialte tam tuk a hruaimi si aw. Sa chu hi na phungchimmi tuan tein rak thei selaw thluachuah kan co tuk hnga tu tam cu sinum kan nei i sinum zong kan zoh hna ti cu. Dawt ding an si ti zong kan rak thei lo ti zohchun awk tlak te nun piak zong kan thei lo. Kan lam lengmang ko nain ngaihthiam nun zong kan nei hlei lo, toidor nun zong kan nei hlei lo. Hi kan Laimi vialte kan i tap ti atu ah khin mu mi phung chimmi tampi ka ngai kho ti lo cu na chimmi le van chim ka kawl nak ah hin mu ti cu voi khat kan i chawnh bawn thluachuah ka co peng ti Bawipa nih zaangfah. Mifim mi hna nih an van pemh tikah a thlum al khun. Zeiruangah nu hrinnak in a fim cia an si caah an van pemh tikah mi tampi ca san a tlai taktak. A ngal lomi, a thiam ve lomi, a fim lomi nih kan pemh tikah a ṭha tuk, thluachuah a um tuk nain mu zeitilai a kauhter ning ah khan vawlei si caah a bi deuh ve ko lai. Atu khual ka va tlawnnak zongah mu a cheu cu an pemh ciammam i hika lei le mifim high school graduate mi le zeitilai businessman te hna si tikah khan an van pemh tikah aze aze business kan tuahnak ah hin business mind a kauh khawhnak ca ding ah hin mu zeitilai sa kan herh an ti. Cun lawyer te hna kan i chian ti cu. Van Pathian pennak kan nan ti lengmang mi le Pathian kan ti lengmang mi hrim ah pei lawyer bantukin a kan ṭhihruaitu an rak herh hi kan rak theih ṭung lo ti khi si ve cu. Hi ka hi Bawipa Jesuh nih hi khi caan ah Bawipa kha Jesuh kha Pathian nih lawmhter i Thiang Thlarau lawmhter i mifim mi hna le cathiam mi hna sin na thuhmi kha a fim lomi hna sin na langhter timi kha kei zong nih Bawipa ka zaangfah ka co ve co ve. Atu kan chan ahcun thil sining ai thlen caah mifim tampi nih an co ve mu kha. Hika a chim ṭhanmi cu Nanmah zohkhenh awkah chiahmi hna kha a uk in uk hna hlah u. Sihmanhsehlaw an in zoh hna an i zohchun ding tu in si i zuam u tiah kaan nawl hna. Tuukhal bawi bik cucaah tuukhal bawi bik kha a rat tikah a ziam kho lomi sunparnak luchin kha nan hmuh lai tiah a ti. Peter kuat khatnak a ngan panga mi panga Peter kuat khat a ngan panga mi pathum ah nanmah zohkhenh awkah chiahmi hna kha a uk in uk hna hlah u, a lal in lal hna hlah u, an i zohchun ding in um piak hna law ṭha tein nan zia kha i nunpi ding tahchun ah ka chim si ahcun nan fale nih khan nu le pa kha na nuncan na ziaza kha zohchun awk tlak, na biachim na holh rel kha na fale nih cawn awk tlak tein nunpiak nai zuam hna lai ti si. Cucu fale dawt ti si. Kha bantuk khan ai lo ai lo mi si. Room mei um ti mi maw, sinum um mi maw, rianṭuan zohkhenh ding maw, Khrihfabu zohkhenh ding mi vialte hna zong kha fale le nupi zong kha a uk in nan uk hna lai lo. An ca zohchun awk tlak te nan nan nunpiak hna lai ti si. Cawnpiak nan cawnpiak ko lai, si kan han si ko hna lai. Zohchun awk tlak te nan nunpiak hna lai ee ti. Kan Bawipa Jesuh man i tuak law Siak Pathian tluk sinak a neih ko nain mu kha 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 Bawipa Pathian kha cukal ding a rel lo timi kha Filipi ngan pahnih ah khan kan hmuh. Le pasarihnak zawn ka van chim a si ahcun amah lungtho te tun cu vialte kha a hlawt dih i sal sinak ai lak a ti. Sal sinak ai lak timi te ka duh tuk. Sal timi cu a bawipa nawl lo zeihmanh tuah lo. Jesuh nih sal sinak ai lak ee ti. Minung bantuk ah a cang i minung mui in a lang. Mi toi ah ai dor i nawlngeihnak lam kha thi tiang in a zulh ti. Bawipa nawl a ngai lomi cu pennak kan lut kho lai lo. A thih tiang vailam cung a thih tiang khi sal sinak toidornak in nawl ngei bu tein a kal ti. Vancung i ṭummi Pathian fapa ka si tiah khuazei zawn a rumra langhter lo. An tlaih zongah khan a hong dir i a tlaitu vialte an tlu dih, a power nih tongh hna caah. A vancung ralkap au hna lo, a power lo. Nawlngeihnak lam ka thih tiang na zulh te. Vawlei cungah a ton dingmi vialte a theih cia lawng te si dih, accident si lo. Nawl ngai te an ka tuk an ka din lai. Rom ralkap pawl nih cei le man in an ka ṭhuat lai, kan ha ka fei in ka chunh te lai timi hi accident si lo, a theih cia dih mi si. A ṭih tuk ca cun pei a thlarau in a tuar, a taksa in a tuar, a thinlung in a tuar cu a thlan te nak a thidor bantuk in vawlei a tla thluahmah ti kha. Hi zei a rel lomi cu chuk in hil tlak sak lai cu. Cu ruangah cun hi ruangah hin cunglei a sannak bik hmun ah khin Pathian nih a cawi i min vialte lak i min cungnung bik kha a pek te. Pathian hmai ai toidor deuh deuh paoh, mi ngaithiam deuh deuh paoh Pathian hmai ah mithmai ṭha hmu chin lengmang mi. Nan fanu nan fapa thluachuah a ra chin lengmang ko lai. Nan taksa mi na ngaihthiam lan chung cu na zaw peng ko lai cu. Na van ngaihthiam bak na dam ko cu. Siapa mi ngaihthiam cu a fawi lo hin cu har tuk tiah har eh. Har bak. A har mi cu pei inn kan duh lo cu. Tuzing kan cawn cang, ngaihthiam nun a neimi hna nih khan ngaih ngaihthiam nun a nei lomi nih ngaihthiam nun nei dingmi an comi na co kho bal lo cu. Nan dihlak in toidornak puan kha i ei u law pakhat le pakhat i bawm u, zeicahtiah Cathiang nih Pathian nih milungpuam cu a doh hna i mi toi ah ai dormi cu vel kha pek hna ti. Peter kuat khatnak a ngan panga hme panga nan dihlak in toidornak kha kawl u. Toidornak puan kha ei i ei u law toidornak kha kawl u. Cawng u. I bawm cikcek u law Pathian nih cun milungpuam hi a doh hna. Mi toi ai dormi kha a vel a pek hna ti. Nan theih bantukin tlangval no Joseph Kum 17 tlangval pa. Zeitluk in dah sal rian a va ṭuannak ah a fel. Joseph cu nan theih bantukin ngakchia chang a si caah a pa nih a dawt tuk. A ule nih thil sual an tuah zongah khan a pa sin a phuan lengmang. A pa nih mithmai ṭha pek, amah zong a fel tuk caah a unau nih an rem bak lo. Hi kong hi chim ahcun chim ding a va tampi sanan tawi tein chim ka duh. A unau nih thi bak seh ti an zuar ko nain sal rian a va ṭuannak ah Potiphar innchungkhur kar va um tikah Potiphar te innchungkhur kar cu Pathian thei lomi an si. Asinain Potiphar nih timi cu nangmah Joseph kan inn i sal rian na ṭuan ruangah na biakmi Pathian ruangah thluachuah kan hmu ti bak cu. Ka duh taktak, ka duh taktak. America nih keimah pa kum ruang America thluachuah mu bak seh. American ca rawl kan ul lengmang. Hruaitu vialte, uktu vialte za thla kan cam. Nangmah pa kan sal rian na ṭuan ruangah hin thluachuah kan hmu na Pathian ruangah. A fel tuk biakinn zong kal caan a nei lai lo na mitthlam ai suai hmanh. Chiara si ka pek caan zong nei ve lai lo sinan Bawipa nih a ka hmuh peng ka thinlung put zong ti a fel tuk caah an innchungkhar khar thilri tonghnak nawl vialte Bawipa nih a Bawipa nih Potiphar nih pek dih. Amah changtu a chiah. A dawt taktak, a lung a lawmhter tuk. Sal fel tuk a si. Sihmanhsehlaw Potiphar nupi nih tlangval dawh tuk a si caah rak ipi ti a lem lengmang ti si. A lem lengmang tiah Bible kha amah ning te si lo sermon hrilhfiah ka chim si ahcun ka bawinu ka bawipa nih nan innchungkhur kar thil vialte tongnak nawl a ka pek nih nangmah dah tangmah cu tong ak set lo. Mi nu kan nupi le tong ah kan nupi le ahom nih tong kan siang hna lo bantuk khan ka bawipa nih nangmah tong cu a ka sen lo ee a fel khawh ning tuak hmanh ka khuaruahhar van Joseph nun hi vancung pennak nun si cu a lem lengmang tikah duh lo i a angki na tlaih ka bawipa nih a ka hmu lo zongah vancung in bawipa nih a ka hmu rian nan kan cawn te lai rian na tuan zong bawipa nih an hmuh Khrihfabu chung na zertinak zong bawipa nih an hmuh dih na ṭhatnak zong an hmuh dih na luat thli lai lo cu amah belte tutan ni zan cawng le chun cawng kan um i chun ka chim i ka zan ah chim awk ṭha ti lo tikah khan chun cawn mi nan sung le bia zong ka ai pehtlai kho te min lai lo mu nan ca khan mu bawipa tu nih zaangfah cio hna selaw kan miphun nih vancung pennak kan pemh dih dingmi cu ka ṭap zungzal ko ṭap zungzal thla ka cam peng kan pem dih lo cun kan dam kho lai lo kan dam kho lai lo a piang tharmi nangmah bak mi na dam lo cu mi cu chim rih hlah ca nangmah na dam lo cu nan innchungkhar dam bal la lo cu Khrihfabu le bang cu a va hla chin cak cu kha cu tikah a angki na tlaih te kha a duh lo tikah zaam tak tikah cun a bawipa ang lawi tikah Potiphar lawi tikah na salpa nai bochan tukmi zoh hi ti si ko a tawinak in chim ka duh caah nupi le tong cu kan duh cio lo caah meikang na kang cang a ngawng cik ding a simi thong ah chiah kha khan aw vancung pennak nu nai dawh khawh ning cu hman Joseph nih hin ka bawipa nan nu nih hin voi thum le voi li dakaw a ka au i ka duh lo ti ai phisin maw no ai phisin mi ko kan hmu lo nang le kei si lawyer kan hlan dih lai cu kan sung dong zongah a sang deuhmi kan kawl dih lai cu a si lo Joseph cu van le vawlei sertu Pathian a ka muh dih ti thei tuk hi lungput kan kawl hna lai kan kawl hna lai Khrihfabu chung na pek chanmi thei dih a pek na pek lomi thei dih mi cung i dawtnak na neimi thei dih na tuahmi a thei dih thei lomi nei lo thaizing lei kan cawn te lai pianthar tiang lawng a za lo za lo za lo A cheu kan luat nan ti kan luat lo ti si thlat man khan tung na lo. Atu kan chimmi kan mah le ve nih tuah ve bak rel ve bak kawl ve bak haumi lawng te si free in co khawh si lo rian tuan lo dah in man na pek khawh lai a nga lo Bible carel lo luklak nan ṭhang kho lai lo thlacam lo nan ṭhang kho lai lo pek chan nun nei lo thluachuah kan hmu bal lai lo cu Ṭhut bu luklak in American ah ngah lo te. Driving license phin ding cawn pe hau cu. Citizen la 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 thi ding mang pe cawn hau cu. Thinlung man ning kan cawng lai, biachim kan cawng lai, hol tuah tuannak dawh kan cawng lai. Oi khat cu zan an van thawh tikah a hawile pahnih nih khan siangpahrang mitsur zu petu le changreu petu an hong thawh tikah an mui chia cang an an hmai kha chia an mang ṭhat lo caah ka hawile nan ziatin dah nan hmai panh lo e ti tikah pakhat nih amang chim pakhat nih chim tikah nang hi na hong an lek lai na bawipa nih nang hi siangpahrang sin na kir lai ti A chim ning tein a van si tikah a lawi dingmi pa kha siangpahrang sin a lawi dingmi pa kha kha keimah hi sualnak ka nei lo nain hi ka an kong phakmi si caah tawinak ka chim si ahcun na bawipa sin in na va kir tikah ka phil ti hlah ti a va phil diam a va kal le cu tikah ai toidor tukmi hna bawipa nih cawisannak lam ah kan kawl. Toidor tein na um peng ahcun bawipa nih a ka cawisan lai ti kha hngak peng ko law a caan zat tikah a caan a rau kho a tuan kho. Kei zong mah hi ka pem caah cawisan awk tlak lo Bawipa nih a ka cawisan ve. Vancung pennak, vancung pennak kan Laimi nih kan ti tikah hin a cheu kan nau le nih an chim ko nain anmah an lut rih lo. Zeiruangah an nun ah an aw ah a lang kho cang. A pem pem ciami thei khawh si. Ni sawm li thlacam mi zong an lut kho lo. An i phorhlaw sawh. Khuachia ṭhawl khawhnak power cu an nei ko nain thaizing lei kan cawn ṭhan lai. Cu tikah cun an ram ah an ram mang leh thiammi vialte nih leh khawh dil lo dingah Pathian dawt tukmi ai toidor tukmi leh dingah Bawipa nih chiahpiakmi mang siangpahrang nih manter. A man tikah cun aho nan leh khawh lo tikah rak ka phil te hlah mu timi kha a lung a fim ciammam i e siangpahrang pa khi kai thong na kan thlak lio khan tlangval no Joseph kha Judah tlangval pa ka um ko amah nih ma kan leh piak ning bak in a tling na au ahcun a tling ko lai an leh piak khawh lai ti mi nih leh khawh ding si ko mi khi Pathian nih ai toidor tukmi le a nawl ngai tukmi leh ding ah chia zeiruangah ai toidor tuk a fel tuk. Pathian nih vancung vawlei zoh tikah hin aw a piangthar mi kip ah kan kawl lai lo. A piangthar i miding fel ngaihthiam nun a neimi thluachuah a phur kho ding a kawl ve hna cu a caah zumh awk tlakmi kawl hna cu a piangthar mi kip kawl lai lo thluachuah pek ding ah hin. Cu tikah amah van chim tikah cun zeiti na mang hi siangpahrang a pahnih sullam ai khat na ram chungah neipi kum sari a tlung lai a tam tuk lai caan khuaruahhar um bal lomi thluachuah tlung lai ti a van dih bak ah hin mangṭam minung thihnak tiang a phan khomi a tlung ve lai. Cucaah na ram chungah mifim thim hna law rawl a vui tuk lio ah an khon lai ti si. Siangpahrang nih zeiti a tawinak in ka ram chungah nangmah bantuk a fimmi ka hmu kho hna lai lo, nangmah kaan khanh colh e. Rawl a van vui ah khan rawl khon a thiam tuk caah Pathian nih fimnak a pek caah a din fel tuk caah sal sal rian a ṭuannak a din fel tuk caah thong a tlak zongah khan thong hu thong ah khan a lu bik a vai cang ṭhan. Atu rawl khon a thiam tuk caah rawl hi ei cawk loin a khon hna i mangṭam kum sarih a van tlun nol tikah cun rawl kha free a pe hna lo. A zual na zor tikah a cawtu hna ca zong an paw khim i siangpahrang zong kha a rum chin lengmang cang cu. A pa Israel innchungkhar kar zong kha mangṭam nih a van den tikah cun Israel unau phun 12 zong kha mangṭam nih a van den hna tikah rawl phiar ah an sin an kal. A tawinak tein kan chim lai. An kal tikah Joseph nih a zoh hna, unau an si thei ko. Kan nih nan nih siselaw nan rak ka zuar bak, atu kan thah cang hna nan ti ko la caw. Anih cu si lo. Tlawmpal cu an thinlung an heksak ve hna e. Nan pa dam maw? Nan naupa cu dam maw? A van hal hna tikah a ngaihchia tuk, a ṭap, a ik thluahmah ti. An holh a thiam tuk komi kha interpret ai lak, interpret ai lak. A naupa, a upa pakhat nih timi cu kan naupa Joseph rak zuar hlah si ka ti, nan duh lo caah kan zuar le hi kan tong cang hi ti Joseph nih thei ko. A tawinak ka chim a donghnak lei ah nan rak zuarmi nan naupa kha ka si. A van chim hna tikah an ṭih a zual taktak, a kan thah cang lai ti si. Nan thinphang hlah u. Nan nau nan rak zuarmi kha si. Hi thil hi Pathian nih rak timhlamhmi a si. Ka pa innchungkhar kar cawmkengtu dingah Bawipa nih rak timhmi si ee, ka rak kal chung bi a si. Ai dawh, a lungput ai dawh tuk, ai dawh tuk. Annih nih thah ding in an rak timhmi kha dawtnak in a leh hna cu Israel phun le nih cawmtu ai cang cu a pa zong a va lak cu tuk hmanh. Rangleng ṭha ṭha he a va lak. Vancung pennak nun a si. Ngaihthiam nun toidor nun na neih lo ahcun zeitluk na pianthar zong pennak chung na lut kho rih lai lo. Thaizing lei kan cawn te lai, thaizing lei kan cawn te lai. A pa in chungkhar kar vialte kha Egypt ram ah ke annih cu tucong skill zuan si ca an duhnak hmun ṭha ṭha chia hna timi kan hmuh. Joseph nun nih a langhter duhmi cu vancung pennak a si. Israel phun lei nih Canaan ram chung an lu kho lomi zong kha hlan lio khamnak kong an kan cawnpiak a si lo, pennak kong a si kha. Joseph Moses ka vancung kan hmuh te ko lai cu. Kha a si ahcun nannih cu cu bantuk ṭhiamṭhiam in nannih a no deuh poh a no deuh Paul zong nih upa deuh pawl kha an nawl nan ngeih hna lai. Nan dihlak in toidornak puan kha i ei law pakhat le pakhat i bawm u zeicahtiah okay cungah chim cang ko seh. Cucaah a ṭhawng tukmi Pathian, nan bawtnak i a ṭhawng deuhmi Pathian, Donald Trump, Joe Biden te pawl nak a ṭhawng deuhmi Pathian, vawleicung uktu van le sertu kan Pathian hmai hin toidor tin khuasa ko law aan sertu Pathian nawl hi ngai ko u. Nan thinhan zongah khan i sum ko u. Ngaihthiam nun toidor ka kawl ko law Bawipa nih a caan a za tik aan zoh hna lai aw. Vancung thluachuah ka pek zongah vawlei thluachuah ka pek zongah ai phol law ti lai lo ti theih cang lai cu. Vancung ka ka kon piak lai vawlei ka ka kon piak lai ai phol law lai lo ti theih cang lai. Keimah sunparnak ding lawng te hman cang lai ti theih cang lai cu. Thluachuah phang duh hlah. Thluachuah amah tein ra cang lai cu. Zei thlai law neihpi kum sarih a tlung lai tiah khan an fel tuk ruang a si lo cu. A zei ti an cinthlak zong a tlung thluahmah. A zan mangṭam a tlung ah khan zeitluk i zuam zong ah ti lo a tlung mangṭam a tlung thotho. A si ahcun nan Khrihfabu ah aho nih dah thok lai? Pastor le Khrihfa pa in kan thok lai. Innchungkhar kar pa bik nu bik in kan thok lai. Minung hawi upat kan cawng lai. Cucu Pathian Pathian upat si. Mi palnak na ngaihthiam tikah Bawipa ai lawm lai. Palnak na neih ve tikah Bawipa nih khan thluachuah an ngaihthiam lai ti si. Tuzing kan cawn cang kha. Bawipa Bawipa hmai ah cun dai tein um ko law zeidah a tuah lai ti kha lungsau hngak ko. Ka uar tak. Salm 37 nak pasarih ah. Cucaah cun a ṭhawngmi Pathian kut toi ah toidor tein khua sa law amah nih a rem a ti tikah aan zoh lai i kan hlorh te lai ee. Mah hi thawngṭha ka pemh hnu ah hin Bawipa nih a ka zaangfah i toidornak ka kawl lengmang i tuzing ka chim bantukin zakhat ah zakhat perfect ka si lo nain zakhat ah 90, 95, 80, 85, 70 kan tlak. Cucaah cun Bawipa Jesuh nih lamkaltu pawl nih khan ahodah vancung pennak chung a lut lai, ahodah vancung pennak an bik an ti tikah kanmah hi a kan ti ru lai ti an i ruah. Khrihfabu hin Khrihfa pa nih hin kan lut hlei lai lo. Evangelist zong kan lut hlei lai lo, pastor zong kan lut hlei lai lo, zeidah lut lai? Bawipa hmai ai toidormi, a nawl ngaimi, ngaihthiam nun a neimi, a thinlung a thiangmi an lut lai. Toidor tein um ko, Bawipa nih an cawisan ti lai. Ka duh taktak. Kan Lai miphun ning pi in kan pale pawl vialte nih kawl hna selaw, pakhat hnu pakhat van co hna selaw, zeitluk in dah kan miphun dam lai. Atu cu Satan nih a kan deh caah kan i phorhlaw, kan lung a lian, kan i hmu sual khi i hmuh ning kan thiam ti lo. Hawi nakin ka cawng e cawng lo e, ani a niam deuh ani sang deuh e, kha bantuk si lo. Vancung pennak cun toidor a si, toidornak luh a si. Bawipa Pathian a ṭhat tuk caah kan miphun chungah vancung pennak hi battak tein kan aupi lai i thluachuah a dawi pengmi si lo thluachuah nih kan dawi cang lai. Kan thinlung kan taksa nih damnak hmuh cang lai Pathian fale hna. Cucaah cun a ṭhawngmi Pathian kut toi toidor tein khuasal amah nih an hlawt hna lai a ti i culawng si lo a donghnak te van chim ṭhan ka duhmi cu Matthai ngan paruk me 33 chungah cun cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law ti. Thil dang vialte zong an pek ṭhiam hna lai ee. Vawleicung tangka kan kawl lai maw, fimnak kan kawl lai maw, rumnak kan kawl lai maw, kawl. Asinain Pathian hi pakhatnak na chiah lai i tangka mawṭaw fimnak pawl hi pahnihnak pathumnak na chiah lai ti cu. Atu cu tangka mawṭaw le fimnak hi pakhatnak pahnihnak kan chia, Pathian pennak hi pahranak hmanh ah pakulnak hmanh ah chia lomi tam tuk. Cucaah na vawlei na ca harsatnak ram si peng lai. A bia kha zoh hmanh, biapi deuh in na ruah na chiah lai cu. Cu hnu na fale thluachuah, vawlei thluachuah, van thluachuah vialte Bawipa nih kan ei dih ti si. Cucaah cun ngakchia bantukin kan thinlung hi sersiam ta hau. Cu hnu ah pennak chung kan lut kho lai. Tuzan ah Pathian dawtmi fa le nan zapi hmai le Pathian hmai ah amah Pathian hmai vancung pennak thawngṭha kan chimmi hi a bia a neitu Pathian nih nan Khrihfabu le hika tuzan ai pum kho lomi nan zate kan zate le kan miphun ca zungzal caan Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.